amahoro mutaha gute wa inkuru z'imisi horo sikuza kuramutsa reka shawe ahubwo wagize neza urabona nariko ndagira kakandi kamwe nakubwira wasanga ujya munsi ndiko ndakabakaba nca nimva mbega aka kantu ubona kakabivugiye yuko nkeneye kuzohakora ariko none ngaho harantaye kuwa amazi none ndiko ndarondera bino bibabi ndabo kuno no hazibira ko wanyangiye yuko ntazokora kandi reka shareka uko ndumugesera umbe ndakubwire umviriza nshuti yaje narinze kagatima mpembera kubugenzi yego ahubwo njanye nibi urabona hakuru niko nasanze rusaku rusa n'imanga yego nukuri ujya muhungu rero amaze kubimbwira naravyumvirije ndaje haje ndabitegera ndumvize ijya arambwira ibyari byo ndagira nti none ibi nari karambwira nibi nca ndabitohoza nabitohoje kuri ntoni ndabitohoje kuri ntoni ndabitohoza ni kuri ndereye hajya bavuga batujya mutama nta kabikiwe nca ndavuga nteyo reka nshuti yanje reka ewe nshuti yanje reka nari impomvye umugenzi bana gusabye urakoze nawe mbozora yego Ejere yatisi bonzo. Ewe nari impomvye umugenzisha none kiriho rero na wa musore ntiyavuze ati reka kugushavura mutama ujya n'umuntu w'umuteranyi niko kweri niko na nico gituma rero abakera batubwira ati harabaye abantu bane urumva haba umurozi haba umusambanyi haba umusuma n'umubeshi bagize none tugende rero gusampara tugende ku kazi muyini ntara baragenda bagize karibu n'abatari bose bashitsi none mukurikira ngo aha iwacu muva hetumba mu ntara kanaka none sawa aha mumeze neza tumeze neza nta murozi yo bari mu ngaho kuko hakanye turabukurondera tudikimenyesho cy'umurozi ati zende umurozi bati none nta musuma ariho ati zende ati umusambanyi nawe ati zende umusambanyi ati none nta mubesi yo barimo yego ariyumvira wa mubesi ati zende abesha mbisa akanwa karekare bagize rero abo twemeye kugira twakirenga hamwe gisagari waje bakora akazi barondera ubuzima nkuko bavuye muhira basiga imiryango bacu tugenda kuronda akazi neza cyane bakazokwicuga mu buzima bwabo bagasubira muhira bamerewe neza banezeza imiryango aba batatu nawe wamubeshya mubeshyi n'umutera yego abantu benshi bishwe gusa kukubeshya ngo ngujya ngari mu nibyo bya bindi bavuze bati hakubana n'umubeshi wobana n'umurozi yega nibyo by'ivyo niyo byateye bijana cyangwa umusuma usanga umusuma ari kurya ntuziko yivye akaguhembura neza cyane ati wewe subiri iwanyu n'ingoga kugiti n'ifimbo mbiyo wari kurataha rero jewe narinje kukuraba ariho none kakazi kacu urabona ko ntangwe gukora hari akandi kantu kari hirya nzoca ndakaguye cukamarira gira mu reka ahubwo ndondera ya mikanda y'amangarara rero oya hari amangarara nazanye nariko ndondera ibibabi ahubwo reka ndishika ndondera ibindi ndabe ko yogwiye banzureke rero ntumuka zanja kwa y'amaso nakundi rero zitabegera ntibinje mu maso abantu ubona handa kubonamo babiri iri rimwe bora kwaje irindi kwaje kuko iri ryaragwaye iri naryo ntiryagwaye none waburi kurahatera imigozi uzozurarabisha n'amaruru ko nyene aho herega ndakubona aho ni sawa rero ukiri uyambaye ugira ngo ntubona urabona neza reka ahubwo nkore umwanya uranjanye urumva sawa oya genda murabe najenze kuba ndakabaganya kare ubwire nabo muhira ati wa mutama nta kabiki nta ngorane ziwe arera yego ega bari basanzwe banabiye asa n'intama yera yego sawa